Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Tunggal makita tuladawan ti anak ko. Kaslag kupit ti barukong ko. Adda ni Pilaw. Idulin ko nagiti aladawan. Anya manen dagita aladawan, karya. Ay, ikuka. Di mat imbagakken ka nga ibalang mong dagita aladawan? Naan, tapisaga kong dagita. Saan? Masik ako mamat, Pilo. Sana. Di mo pisangan. Sige, idulin ko. Diyan ko nirwar na giti aladawan. Basta di mo ibalang. O anya, nakaikadeng ka kabin, Ana? Rudy, Panunutam ti masakbayam, Ana. 26 mon. Saan kan nga umububing? Masigurado nga rod nga doon tulat tadagiti agbalin na customer mo dito'y club? Rudy, Ay ayaten ka unay. kasano ti pan nakasigurado iti daytang ipagpagkam, Rudy? Panagnaga, babain ti panangikasar ko kin ka, Ana. Sige. Ikanak pa iti panawan ko amang panunot iti daytang ibagpagkam. O sige, ngam no mabalin. Saan mo kuman nga ibaybayag pa'y? Di ka agdanag. Napudno ti panagayat ko kin ka. Kit-kayat ka nga ipaayan iti napintas sa masakbayan. Ipatpatag ka unay-unay, Ana. Pampanunutag pa'y lang aging gaita tinaibaga ni Rudy kanyak. Sa bagay, gusto mo't kiti timbaga na sa anak nga umububing. Dahil mo tirikat ti may sang agtrab-trabaho iti club. Akas kanyak. Tano bumakat kamin. Kaslaawanan ti serserbi mi iti club a pagpapaayan mi. Ay, ado nga minan tinakita kakasta. Pinapanaw ti boss mi. Dagiti nadanon ko dito'y club nga andan edad na. Tasanda ka no edad na pakairanudan. Kasanon to lang atan no syakmat tanti bumakat. Agkatang-katang akto kadimat ten. Apalandak dagiti kakadwak. Taada ka numayat amang ikasar kanyak. Kasano ang makasigurado ak? Imposible nga ititawan ni Rudy at 38. Awang pailat asawa na. Ultimo trabaho na katsyakan mo. Tadi namat kayat nga ibaga kanyak. Iso ajak maliklikan ti agdwa-dwa. Kasi sweldo, nanang. Iso nga ingkatangan kayo ti Baduyo. Ay na, naggastos ka pa ilaan, Leo, anak ko. Adumot dagiti kaus ko. Diyak pa ikat maus-usar aminin. Gapo iti kinaadunan. Daan dagi jayan, nanang. Ingkatangan kayo pa iti lotion nyo. Oh, awatan yun, nanang. Ay kat, awataklatan anak ko. Ay na, nakadungdungo ka kanyak. When nanang, tan nasingpat ka kanyak. Manipod basitak, impatagnak. Agsubsubalitak laang, nanang. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Leo. Kat agyaman akta di makkel ka anatudyo. Kan nakasingsingput ka unay kanyak. Agyaman ak, iti dayta apam matag mo, anak ko. Agsangit kayo manan. Gusto nanang.
Di kay agsangitan. Anak ko. Nakita ka man na gito'y ladawan ti anak ko. Ubing pa'y dito'y. Agtawon la iti 13 dito'y aladawan na. Anya nga tatilang ati anak ko ita. Kailiw ko una yan na makita. Kan maara ko ti anak ko. Ay, anda ka mat kaya may tili ko dak. Pilo. Kasta una daras mo ng pidot ka na kita aladawan. Mabuteng ka, nga mga nuipur ko na kita. Kuwala. Natangkan na talaga ti ulong. Kasano nung makita ni Leo na kita? Anya nga ti sungpat mo kan kuha na, nuagdamag. Awam mat siguro ti dakas na no ibagak tagpaiso kan ni Leo. Anak ko mata talaga jay pimanaw Pilo. Diyak nga rod kayat. Basta may salang ti anak mo. Ni Leo lang. Kat iso lang ti pangibukbuk kami ti atensyon mo. Nawatam. Lakay. Kun may sa, numaamuan ni Leo nga anak mo gayam da ya babay. Kun numaamuan na nagtalaw gayam. Sigurado sa pulan na. Ba nag-adyak kaya ta mapasamak? Karya! Kakaisuna dinan malaglagip da ya babay. Managing bubukod ka, Pilo. Sige, ulitin pa itin bagap. Tanayunak mo't tisipat mo. Ulitin! Adda na idanon kanya ka, Rudy. Agpaiso ka di. Anya dayta, mama? Pudno ka di nga danobyam. Ha? When, mama? Kat agtrab-trabaho itiklam. Oh, sumungbat ka, Rudy. Agpaiso ka di. Pudno aklab ti pagtrab-trabahuan na. Ngam nasingpet tinobyak, mama. Naiduma kadag iti katrabahuan na. Apay, di ka marugit, Rudy. Awan ti rumbang akarugit ko, mama. Ta sana sumursurot ni anak kadag iti lalaki a customer na iti club. Oho, imposible. Mama? Ha, jaklapat yun. At dayamot na dalo sa babaeng aggapoy jay. Imposible na itan. Mama, pudno ti bagbagak. Iduma yun ni anak kadag iti daduma. Uston! Di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta siyak, jak kayat amang nobya awan no mga asawa kay tikaskan ko anak. Jak tupulos maaklon day ka. Ha? Agpaiso? Sumurot ka kanyak iti panagawid ko, Ana? Uwan, ngam sana kaya tasawan day ta ang makiasawa akon kan Karodi. Ha? Adapay kayat ko apan kan, sakbaya mga dengak. Amo kon. Kayat mo apon ken no pudno timbagak nga awan asawak. Saan ka di? Awan mat siguro ti dakas ti panagsigurado, Rudy. Taurim ako na aklabla ang ti pagtrab-trabahwak. Kat ayos lata nga ura agbali na ka number 2. Wano number 3 iti biyag ti may sa alalaki. Diyak mat kaya ti kasta mapasamak, Rudy. Sige. Ikuyog ko nga gawid iti balay mi, Ana. Ta ipanagnag ko ti kinataranaw ti pamamatag ko ken ka. Hoy, Karya, agring ka. Hoy, Karya. Nagtagtagainap ka. Uwan nga, Road. Sige, ituloy mo ti maturog, lakay. Ay. Diyos ko, kaslang paypayso tinaytagtagainap ko. Aprosak kanukampay iti ti buok ti anak ko. Bayat ti panaturog na. Balasang kanon, kat nagtayag a babae. Ay,
Salakat nga ron ang magagara na ka makakita kan kwa na. Kasano ti pan nakakita kita anak ko. Sa dino ti pang sapulak kan kwa na. Kaya't ko iti asapulan da anak ko. Ngam di nakpalubusan da sawak. Kabilan nak no pilitak timang sapul kan kwa na. Kanayon na ngay baga, anak itaray kanon da anak ko. Nupod no anak itaray, ape adi pulos nagsubsubli di ti balay. Umay kumamad agpakita. Nakalipat ka din, ti anak ko. Ayun, nanang. Malagip ko gayam. Kumusta nga tamatan ni Manang Ana? Kwa. Ay na, nakiasawan na jay, Leo. Kasta timbaga na kanya. Ay, kasta aya tatang. Nakaadal nga tamat laang. Wain, ngam asawa tinununa na. Ala, mangantayon. Saanin aday jay ti panunutam, Leo. Malagip ko ngamin, idi ubing kami tatang. Nakasingsingpat, idi adda pa ilang balay. Kaslakabsat kun. Ta, nanang kan tatang iti awag na kada kayo. Saan ka di? Ay na, kanakan lang ni nanang mo da jay. Mangantayo kit din. Ala, sumrektan ana. Dito'y tinanong mo abalay mi. Nagdakkal gayam ti balayo, Rudy. Saan mo't unay, ana? Sige, agtugaw ka. Tay bagak iti babaw nan. Tamang isagana ti mabalin na pagsangwanta. Mabiit lang ang Rudy. Ayan ti inam. Ape asaan ta nasangputan. Rimwar manan ni mama. Tamakumikom iti trabaho na. Anya trabaho ni Mama Rudy. Ado ti trabaho na, ana. Ada ti negosyo na. Ken hindi pa iti dagdaga. Nagagatmat nga ti inam no kasta, Rudy. Wen, ana. Ubingak pa ila idi. Si bibiyag pa di papa. Talaga ang nagagat ngag trabaho ti inak. Isuda iti pimusayan nga amak. Agmerienda ta, ana. Pabayatan ti panaguray ta ni mama. Yam amo ka iti inak, ana. Mama, iso ni ana. Ti bagbagak anubyak kada kayo. Ana, iso ni mama. Naimbag nga orasyon, nana. Agmano ak. Mama, please. Anya kay ka di. Saan kumamot akas ta? Dayta baba itay pinidpidot mo ijay club. Papanawam dayta babae, Rudy. Diyak kayat ti kadana diti balay ko. Inhenyero ka ngabgas tala babae ti awid mo diti balay? Mama. Ha! Sigurado a kwartam lang ti kinayat na kan ka. Takita man ti lang ayo, nakapimpintas dayta babae. Artistahin ti pintas na, kan madlaw nga ubing pay. Amok, kwartam lang ti kinayat na kan ka, Rudy. Isa papanawa mo dayta. Diyak laing pagkarop. Inhenyero kamat gayam, Rudy. Mabain akon. Kunak man may ayatan nak, ana. Di mo't adda nagkinaryan ta. Ay, ayatan ka. Kabutang ko ti inam. Di na kaya taparakan ka. Italaan da jay, ana. Patsik nagbaloy tumot lang ti trato ni mamakin ka. Di na kumamot sinaan. Diyak ka ba ilang ti bagbagam? Please. Ay ayatan ka, ana. Nakasaganak ang mangilaban iti ayan ayat ta. Nauray ni mamam ti makalaban mo, Rudy. Well, Sukiram ka di ti inam gapula ang kanya. no kasapulan. Aramidag. Basta saan nakasinaan, ana. Gundawayak ti kawan ni Pilo dito'y balay.
punasak man ang nagitiladaawan ti anak ko. Ay, Diyos ko. No sa tinumandayan ti anak ko. Sikala ko man ti makamukan kwa na. Tarabayam ti anak ko, Diyos ko. Ilisim iti anyaman na pagkad. Tignayam ko matagawid ang diti balay. Tapno makadanak manan ti anak ko. Ay, tibulpin ka notebook ko pagsursuratak. Isurat ko man ang timarikriknak para iti anak ko. Dito lang ang akwaderno ti pangyab ka sakit ti marikriknak. Amin na sakit tinakam ladingit. Kan tinakaro nga iliw ko iti anak ko. Kastamat ti sakit tinakam ko iti asawak. Kapo iti pananggurguran akin ni Ana. Kaanak ko. Talaga ka di nga awanan ti dengdenggam, Rudy? Sorry, Mama. Ngam ay ayatag ni Ana. Anyat serbiday ta panagayat no pamilyam tumat ti may babain, Rudy. Mangpili ka ni ti oray asino dita. Oray mamirmiraot wano bakat tabalasang ditan basta saan aday jay a babae. Nilaang Ana ti kayat ko, Mama. Ay naagpanunod ka na imbag, Rudy. Agbalin lakit na nariribok ti pamilya tayo no kaskan kwa na ti asawaam. Malas ti kasya klase ti babae. Di atal ka. Nanakam ka ti kunak. Ngam ape adi mo aramatan ti panunot mo. Nangipanam iti laing mo. O anya, sinaam ka din day jay a babae. Ladingitak, Mama. Jak maaramid ti bagbagayo. Oh, jak amukan ka. Hangam sige, no ipilit mo ti kayat mo, makamuka. Adda panunot mo, ngam di mo among aramatan. Isa makamuka nga rod. May salang ti may bagak. Iti uray ka anuman, jak tupulos maawat dayjay nga ana. Oh, Nanang, papanan nyo. Nakasukat kayo man. Ay, kwa, ijay sentro anak ko. At dalamapan ko gatangan. Diyo pa yung pagatang kanyak tatayag sapa. Tadi nagas ko kuman. Ay na, saanan? Siya kun, Leo. Alaan nyo nga rod datoy, Nanang. Tapno anda kwarta tayo. Ay na, at dapay matlatayintad mo akwartak dito, anak ko. Alaan nyo kit din, Nanang. Nayon ti kwartayo. Ay, katagyaman ak nga rod, anak ko. Sige, mapaanak nga rodain. Ingat kayo, Nanang. Wenno, kuyugan kayon. May nasaanan, nabanog ka nagkapoy ti trabahom. Agi na nakakitin, saklatan ti rumwar, anak ko. Rabiin, gumawan pala ang ginam. Napnapanan na ngay. Amangan nyo pa awidan, Tatang. Anyang amin tinapan na ginatang aya. Diyak amu, Tatang. May isa kamat Leo. Dinamag mo ko mga amin ah. Kunapay ngamin na pinalubo sa marimwar. Ang mga nutila napananan. Apay kasta kayo, Tatang. Kaslawan ti pa nagtalak yung Nanang. Ah, Baybayon nyo kadi. Maboring siguro ah. Iso arimwar. Ni, nadagtok-tok-tok, Tatang. Baka ni Nanang daytan. nagapuam karya. Rabiin, gamita ka lang nga sumangpit. Unay tigas nga ramid mo. Ay, pasensya kan pilo. Traffic ngamin. Kan pila ti pagbayadan iti grocery. Rason, bakbakitan kan ngam sursuranda ka pa lang. Italaang matarumwarak. Napnapanam, apa narabian ka nagawig. Anay ko, masaksakit anak. Di mo masmasan titakyag ko. Tangiwat mo. O mga numanggag na ka ni Leo. Ipagamtag paiso kanyak. Inaramid mo ka di manan tijak kayat. Sinapol mo manan di anak mo. Anya ka kadi. Anak ko dayjay.
Natural sa pulag. Tagailiw ko kat nga rodan. Kay, nasa pulam ka na. Magbabanog ka lang. Kawanan dito lugar tayo na dyan, babae. Patsyak nga dan iti adayo ang lugar na dyan. Linipat na ka. Tadi na kapagan ano nga inana. Sana puno dayta. Amok nga ipatpatag nagtanak ko. Kasi di pa nang ipatag kumat kang kuana. Nita, agsangit man ay. Bumakbakit akon. Kumapkapsot akon. Amang ano iti saan ngagpayag. Ipulang kon tibulot ko abiyag iti namarswa. Hanggang diyak pa'y nakita ti sapsapulang nga anak ko. Di mo ulitin ti irwarwar mo ah. Nawatam! Saan? Makaamuditan. Nakaikadeng akon. Pumanaw akon iti dayti aglab. Takayat kumagtan ti mga barwanan. Uray ko ni Rudy. Taison ti makaamu amang ipakada kanyak iti boss mi. Tano siyak ti makisarita ka ni boss. Sigurado adinak palubusan. Ana? Nasaya at tadakan, Rudy. Ipakada na kon ka ni boss. Umanugot akon ang makidanakan ka. Ha? Agyam anak, Ana. Sige, siyak ti makisarita iti amo. Mama, adamanan ni Ana. Agmano ak, nana. Ha! Ana, umunog ta na, Ana. Di mo ko maikaskaso ni Mama, okay? Wen, di ka madanakan, Rudy. Sana bale. Tadyak sardengan ngay aywan ni Mama. Siyak ti makamukin ko, Ana. Ala, agdiritsutan iti sila. Kalpasan na. Kasaritak ni Mama. Mama, kayat kun nga ikalaysan ni Ana. Ikasar mo no kasta ti kayat mo. Ipagadampay la kanyak kat amom lang aro da tsak kayat ama pasabak ti kasta. Mangin insulto kan sa. Lading itik, Mama. Ngamawan mo't ngamin ti amok adakis na. No ikasar ko ni Ana. Gapotag pada kami mo't anawaya. Ken kang runaan ti amin. Agin inayat kami adwa. Awan bibiyang ko. Aramidam ti kay kayat mo. Agkasar kayo adak na kayo. Di mo namnamaan ti kadak to. Tadyak pagan ano ti umatindar iti kasaryo. Bueno, papagayam, di liwayan na denggan, tituloy ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Lading itik, Mama. Ngamawan mo't ngamin ti amok adakis na. No ikasar ko ni Ana. Gapotag pada kami mo't anawaya. Ken kang runaan ti amin. Agin inayat kami adwa. Awan bibiyang ko. Aramidam ti kay kayat mo. Agkasar kayo adak na kayo. Di mo namnamaan ti kadak to. Tadyak pagan ano ti umatindar iti kasaryo. Agawid tayo lugar yo, Ana. Ipakamuta ka dagiti dadakkel mo ti panagsimpatan. Uray saanan, Rudy. Mabuti nga kiti agsyuman kanyak. Ha? Apay?
Basta, nauyong ngamin ti maikadwa nga asawa ti inak. Sigurado akabilan nak day chay no makita nak. Iso asaanan. Please. Sige. Sikati makaam mo, Ana. Talaga adipulos nagparang ni Mama, Rudy. Wen, ngamditan panunutin ni Mama. Agragsak takidi. Tanalpasin ti kasarta. Ay-ayatan ka, Ana. Ay ayatan ka mat, Rudy. Agyaman na ka. Napanagnagak ti kinapudnom. Babaan ti panangyaltar mo kanyak. Nga uray ko na ni Mama apinidpidot naklaang itiklab. Agyaman na. I love you, Ana. I love you too, Rudy. Di kagsangit Ana. Malagip ko ngamin ni nanang ko. Nagkasarta di man lang nakadaray ti ina. Di mo't imbagak asukunan ta. Ngam di mo mo't kayat. Mabutangak namin iti mabalin nga aramitan tagsyuman kanyak. Ala, husto nga raw din. Di ka nagsangit. Bayam, tasarong karan tanto ni nanang inton mawayaan ta. Sige, aglaba ka. Agdalos, agluto kan amin na trabaho diti balay. Sikan ti mang trabaho ka na kita, gaputa pinagawid kon ti babaunan. Oh, apay, aggadgad ka? Anya nga ron ti kayat mo, ag senyorita ka diti balay? Ha, naglaing kan? Mama, Di nakawagan iti mama, tadi kan tumaawat amanugang ko. O sige, agtrabaho kan. Lalay ngam tagtrabaho tapno na sayaat ka kanyak. Jak kayat ti parparaw-paw at trabaho. Wen, Mama. Nauyong kayam at talaga ti ina ni Rudy. Daytoy ka din ti supapak ti inaramid ko iti kalabas. Ti panagtalaw ko. Ti panangpanaw ko iti ina ka nakasingsingpet unay kanyak. Jakmat nagayatan ti ipapanaw ko. Saan lang amin nga amo ni nanang tipod no arason. No apay ang nagtalawak. Sorry, nanang. Sa agtula siguro agpakita kada kayo. Inton awanan dagsyuman kanyak, di tabalay. Rudy, agreeing ka. Apay, Ana. Dubliam ti ulas ko. Malaminak. Anya? Apa yan? Ha, nagbara ka, Ana. Nabarak. Malaminak matlata. Itaray kalaan ni hospital. Sana na, Rudy. Gagangay la siguro ako record ito eh. Pinagdalos na kami ni Mama iti nagmalam iti arubayan. Nagkainaranak. Saak nagdigos iti malam. Nabigla akla siguro. Anya? Siyak ti mandanagan kin ka, Ana. Ipan kalaan ni hospital. Saanan ko nakmat. Please. Tsak kaya't nga damanan maibaga ni Mama. Sige, mabitlaan nga raw. Tamang kitak iti agas ang mabalin mo at umaran. Anya nagmalmalam nga ibagbagambat, Rudy. Katno dua nga oras lang nga pinagdalos ko ijaro bayan.
Pinaikat yu amin asabsabong iti aglawlaw ti balay, mama. Imposible adwa nga oras lang ti panangikat ni Ana kadagijay. Kun maysa, apay ngamin nga inikat yu dagiti sabong. Ket arkos ti balay dagijay, mama. Naumaak nga Roden. Pasukat ak iti sabali asabong. Ha! Saan man nga gararami iti sarita day ta babae? Kat no siyak tinakakaadwa nagtrab-trabaho? Pambaritis kit dia? Mama? Diya mo kan ka. Nagbalin ka na paspasuro ti asawam. Nakadkadlaw, Rudy. Ad-adda na ni Ana ti patpatsyam. Agam sa bagay, mawatak matkit di. Tanabayagan nga inulaw na kaday ta babae. Ha! Diya mo na niya timpakpakan na kan ka. At dalabas si ti pulong na, mamati ka matadagos. Ha! Masuronak! Mabainak iti katugangak. Diyak kaya tinakatugawan no nakaidalatan diti balay. Isu nga uray medyo madipay latirignak. Aglabaha aklata. Uray ta washing machine mati usarak. Hoy, Ana! Apay ka di, mama. Di mat imbagakan ka di nakawagan iti mama. Ha! Nalabas mat ti kinaambisyosa man niya. Kan nangalami ti karbangam ang mga ramat iti washing machine diti balay. Galgalam dagita, di ka kundi ramat iti kagawaak diti balay ko. Tawa na pulos ti karbangam ang mangusar ka dagita. Apay, kukuam dagita. Sorry. Ala, idapam ta washing machine tagalgalam amin dagita. Lisay! Lisay, karya! Tayo nagkuadagos na gito'y. Nay, nagaduman na kita insang putmaon. Anya da kita ya. Yes, sa tiluglugan na gito'y. Dagitay reject. Yawig ko na. Ngam ti maibalang. Sayang mait. Pangusaram ka da kita, Pilo. Katawang matlugan mo. Anyapay ko ma. Ilako ka. Anya, Diyanak ta. Awan ka di pay. awampay mo't. Ala. Yung kamangisaganan iti pagdigos ko. Tani, agat lingutak. Kayat kon ti agdigos. Sige, mabiit laan. Kasla kaano la iti ubing pa iti anak ta. Anya, karya. Ita, naan-anayan na baro. Natungpal matlangan ti arapaap ta para kinkuana. Uray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Naisakat na matpiman ti panagadal na. Babain matlang ti kinasaririt na nga ubing. Nagbalin nga eskolar. Aging ga nakagradwar. Katita, agswiswildon. Profesyonalan di kakaisuna nga anak ta. Wan, Pilo. Hay, Nagunagmanasin na ay daytan, karya. dua da kita anak ta, Pilo. Ni Ana ti Maysa. Anak mo lang ni Ana. Anak mo itinatayan nga asawam dayay. Kat uray mo't ni Leo Anak mo matitim mo na nga asawam. Saan ka day? Maladaga pa'y laang iti ni Leo. Iti addan iti puderta. Kahit masapol pa ila kading ay balikas mo na ita. Natayan ti asawa ka nang ipasngay ka ni Leo. Isu asipod pa'y maladaga. Sikan tinabangunan na nga ina. Ay, di mo lang amin maawatan ti kayat ko asawan. Panagrik nga road, kat kasla nagtaod mo't lakanyak. Isu na lang, tati kayat ko kuma. No kasano ti panangibilang ko kanileo kas anak. Isu kumamot taramidam iti anak ko. Ngam saan, tayo parupam mo't punayan kanyak ti kinawan patag ti anak ko kan ka. Nagtalaw nga rodan. Pinanawan na kan. Mangipasimudaag adi na kan pagan ano nga inana. Haging ka ita. Diyak matukod na panunutan. Nuapay nagtalaw ti anak ko. Pimanaw adi man la nagpakada ka na ta.
Nakitaray nga rudain. Apay, pakada na pailatipan nakitaray na aya. Makitaraya ko, nanang. Kunana nga rudkin ka. Alaman! Si kakit di mo't. Usarang mamit na panunot mo karaya. Lipatam kit din di anak mo. Ang mga no drug addict pa ikit na jayain. Wano asawa ti hold upper. Kaskada kriminal. Podno ang nabintas. Ngam soker ba? Relo, di ka mapanagtrabaho ita? Saan tawan ni Buskaw? Saan nasimrag? Iso asa anak mo ta sumrag ka. Masaduta ka sumrag. Amangan no agungot no aglangan ka. Kasano nga agungat nga ikatawan nga Rodje Buskaw. Agpada kaming awan. Anya, Kita ang manggiday, ta mga nuumay je kumparay. Ta ilakok dagitay piyesa ti luglugan. pangalalaam ngamin ka dagiti ilaklakom. Nagadumot a piyesa ti luglugan dagitay. Reject nga Rodje Buskaw. Di ka makauawat aya karya. Damag kala, damag. O anya, agawid ta ni di lugar yo, Ana? Apay, awan ka din ti patagtiinam ken ka? Nagbidot ka, Rudy. Tiinak ti maysa ka dagiti kapatkan iti biyag ko. Kinapudno na, mailiwak unayan kan kuana. Mutlagayam. Apay nga rot akaslawan gaganay gayam amang sarungkar iti inam. Kayat ko amam-am ni nanang, Ana. Wento, jak pa'y lang amin nakasagana. Ti agsyuman kanyak ti agbalbalin alapad iti panagkita mi iti inak. Ngamin, bayat ti panaglabas ti aldaw. Ad damot ang marubrubruban ti kurak kan ni tatapilo. Panagkunak. Adda na dagsin ang makagapo. No apay akas lakaguram launay ti agsyuman king ka. Rudy, Mabalin ang maamuan ti pudno ang napasamak. Ana, namin ano adara sa ginandat na ti magramas kanyak, Rudy. anya, Kati pagyamanak, sana nagbaligi ti daga sa plano na. Isapi manawag, tama nga nagbaligi amang gundaway kanyak. di mo imbaga iti inam ti inaramid na king ka? Kanayon nakidiapang taan. Binutbuteng na. Isadyak kinabanglan tinagipulong kanina na. Kas tagayam. Ala, pilito mon alipatin tinapalabas, Ana. Total, saan ang nagbaligi iti dakis a plano na kin ka? Ket patsek, ngadan tulat taal daw apa nagkita yo kin ni nanang. Anya pala ti kukwam, babayadan a babae? Ingkagluton na. Oh, apay, di mo kaya tiyawag ko kan ka? Di mo maklon, ti kinapudno a babayadan ka a babae? Sige, inak agluton. Ops! Ha! Mabit man lang. Bastos ka. Agsasawak pa'y lang ang tal-talikodan na kon. Nagawan ka ta babain mon. Awan res-res pedom. Kunayong mat ngamin ang mapanak agluton. Madam, Wan! Kasta ti rumbang ayawag mo kanyak, madam! Ta sana manugang ti pangibilbilang akan ka. No di kat may sa katulong. madam, Babaunan a babayadan! Oh, apay, di mo kayat ti kasta nga awag ko kan ka? Tanyat kayat mo ayawag ko kan ka na ma a babae? Wano kayat mo timawagan iti Santa Ana? Ha! Tapno mapnag ka lang arod! ma'am, Ha! Ambisyosa! Ala! Ingkag trabahon! Jakon rumwar tabantayan kang agtrabaho diti balay. Oray jak agtrabaho dado ti kwartak. Ngamsi ka ngay! Ha! Ano ka? Nagsapul ka la iti pagsanggiram. Kat jay piman nga anak ko. Nagpalilaw maten ka.
Nasisirap kadagiti marmarang mangmo ang alupom! Pasiga pispi sa tilugan ti karga to'y silid idi ni Ana nga anak ko. Manipon pimanaw ni Ana. Tila ingkar kargamot ni pilo dito'y silid na. Agduduman ti linaon na. Pinagbalin na mata na budiga dagiti pisang alalaan na iti pagtrab-trabahuan na. Ay, urayan niya ti aramidag. Saan ka makalipat? Inuras kaninal daw malaglagip ko ti anak ko. Nagrigat kayam ti mapukawan ni ti anak. No sa pulag katyawit ko dito'y balay. Sigurado ang gumura man ang tasawag kanyak. Karya! Kuyugan nakman ta i-deliver ta dagiti duma pyesa. Ha, sa dinaw. Ije balay da nardeng. Mabit lang, tay saganak tay alain ta. Kuna mapasig arijik dagito'y apisa. Nga milaklakom matpilo. Kitun mate, tarimaanan na dagita. Imbis nga ibalang ti Boskaw, alag-langay. Kita kit adalat ta gumatang. Ala, tulungan nak amang ikarga iti sakaw. Tay tulod ta. Kadwain nak, tadyak kabailan na pagkatin dagitaw. Ato iti sweldok, Ana. Nasaysaya at siguro no si kanti mangidulin iti kwarta, Rudy. Kwartata, Ana. Anya ka ni. Rudy, Mabain ka pala kanyak. Kit agasawa talang aruden. Di mo pilitan no di na kayat nga awatan, Rodi. Yag mo ta ti mangidulin iti kwartam. Ha? Di mo man ititad ti kwartam iti ta babae. Ta sigurado agastusan na idawan ka sa skan na. Madlaw nga minarupat kwarta na ita. Mama, san kumamot akas na ti panagsasauyo? Asawak ni Ana. Iso nga rod ti rumbang apangyawatak iti matgadak. Apay, iso ka di tinagregregat, iti agad adal ka pailaang, Rudy. Ha? Iso ka di tinangpadalkan ka. Siyak matasan ka di? Mama, Ha! Inulaw na kang aminan day ta babae. Masuronak manan! Ha! Rudy. Jak kayat ti makirinik yar itinam. Iso amabalin ka di. Di mo kumantub nga rin ti kayat na amapasamak. Kan anya ti amuta. Amangan numaawat nakmagtan amanugang na. Nusurutan ta amin apagayatan na. san ang nasaya at dagitar aramidin ni mamakin ka, Ana? Sikat ti asawak. Iso asikang nga rod ti pangdadak iti amin amat gadak. Ana, agrubot ka tarumwarta. Ni, papananta? Mapantay ti bangko. Mangupin tayo ti bank account mo. Kasapulan ka di pa'y dayta? Kat adamot ang bank account mo? Nasaysaya at mutlaang nadabukod mo abang account, Ana. Tano kayat mo ti mangidulin iti kwartam, mabalin. Kwartak? Kwarta ta adwa, Rudy. Saan? Kwartam lang ang tanyaman nga itid ko kin ka. Makaamukan no idulin mo, no saan. Sa bali pa iti kwartata nga adda iti bank account ko. Mama, saan kayon samot na rumrumwar? Talaga asanan, tadyak may talag to'y balay, iti asawam. Amangan no takawan nak. Saan ang maramid ni Ana dayta, Mama? Aha! Awan lat pa nagtalag ko iti asawam. Rupat kwarta. Iso nga duglakit di matima na. Iso adyak rumwaran. Uray tadama dagiti talka kiti negosyok. Uray dyak ag trabaho at dalat ta kwarta. Makaamo kayo, Mama. Saan kayo pilitin ang mga awat kin ni Ana, kas manugang yo? Basta'y pakpakaasik kada kayo. Saan nyo kumasaktan? Tamangan no gumura akmutin kada kayo. No aramidin nyo ti kasta. Aniya!
Anak ko, papanamon. Anak ko, di nagpanawan. Urayan nak. Urayan nak. Hoy! Karya! Hoy! Anyaman tinatagtagainom mo na ya. Anak ko manan ti bagbagam. Pilyam mamat ti tagtagainapam karya. Masurunak manay. Nakitakta anak ko'y titagtagainap ko. Agko'y kuyog kami kampay idi. Idi kwan. Kalahat ngayon tarayan nak. Jak matan na kamahatan. Sardengam ngamin man apam panunutin da dya babae. Apa abimbangon ka? Papanam? Ina ko minumiti danom. Kan sigurado ajak tumit la makaturugan. Isong agluto aklaangan. Makamu ka. Basta siya, ituloy ko pa, iti maturaw. Leo, anak, mabalintag kid daw iti paborkan ka. Anya day tananang. Mabainak ko maamang ibaga. Ngam talagang amin nakasapulak. Bumulod ako maiti kwartam. No adda. Anya bumulod. Ita lang nga mangibaga kayo. Bumulod, kunayo pa'y. Kasapulak ngamin na talaga. Anak ko. O sige, talagang nga ikan kayo. Kanayonak ti itad ko. Atapay mo't kiti tayo iduldulin ko akwartak. Amangan ngamin magkurang. Diyak ngamin makadawat iti amam, tadinak matlaikan. Kasjemot nga talaga ni tatangket. Bukbukudan na ti kwartana. So nga no adda masapol yo, ibagayo kanyak. Di kay agbabain. Agawid aki jay probinsya mi, Leo. Inak mamatiliwan, dagiti kakabsat ko. Kat kaano ti subliyo ngay? Diyak ka mo, anak ko. Basta sumangputak tulatan. Si kanti mangibagay ijay amam. Tanog pakada kang kuana. Di nakmanla palubusan. Iso di na mo ti panagawid ko. Ibagam to no damagan nak. Wan. Ibagam anagawid aki jay probinsya. Basitla ang tala kakawas ko. Tapno saan na nadagsan nga imatak. Bumakbakutak katalagaan. Kumapkap sutak matan. Iso nga aramidak matan tirumpang. Amangan no itisan ngagbayag. Matayak ton. Ngamjak pala nakita tinagpukaw nga anak ko. Ay, kung dawayak tikawan ni Pilo dito balay. Makaamunton ni Leo amang ibaga iti amana. Iti planok nga ramitan. Aday ta. Naikarga kami ng importante balunag iti bag ko. Mapanakon. Amukon ti umuna apapanak. Diyos ko. Sigala ko man ti makamu kanyak. Tarabayan nak. Iti irurwar ko. Apo. Rumwarak bit, agsubliak matladagos. At dalamapan ko katangan ni Jay Plaza. Ngamne, balagan ka, ana. Di kag takaw dito'y balay. Sa natila malalam dito'y. Nawatam? Ha! Laglagi pam, nagpakabitak iti CCTV dito'y balay. Gapulaan kan ka. Ha! Makitak matlang no daramida masana nasayat dito'y. Kandi kag buya iti TV tamangan numadadaal. Agradyo kalagan, tadamot radyo dita. Nawatam? Wen, madam. Ha! Sige, mapanakon. Ulita ka, mabitak lang. Aginggat kaano nga tama kaano sakit iti abalay.
Amaan usak ti kinasabrak ti panagsasautiin na tinakiasawaak. Ay, lukatak man laangan ti radyo. Daytamot ti kayat ti katugangak alukatak. Taiparit na aluktak ti TV. Antay ta. Sige, nana, mabalin mo ang panawagan. Kaya't kuman ti agpanawagan ni ti anak ko. Ni Ana Lori Menchos. No sa di naman tayan mo ita. No dumdum ngagkaman. Pangasim tay pakamom no sa di no tayan mo. Siyak day to'y. Ni nanang mo akariya. Sana ka po Diyos ko! dito'y istasyon. Ni nanang tagsasawi ti radyo. Ka dito'y anak ko. No sino man, di makamamoy di anak ko. Agrubata ko na. Sa pulok dito nga istasyon ti radyo. At dani nanang ichay. Apay a pinalubusa mapimanaw ti inam, Leo. Mailiw ka nung amin katagiti kakabsat na, tatang. Jak tupay palubusan na pumanaw. Ngam si kamutin. Ay na! Heh! Sumangpit to lang na dyan ngayon ama. Makita na! Sardangan nyo man, tatang aramid yo, tatang. Bakatan ni nanang. Lakay kayo matan. Ngam, nauyong kayo pa ilang kanya na. Di kayo lamasyan kan ni nanang. Basol na lang ah. No apay akastuya kirkuan na. Natangken ngamin ti ulo na. Tatang. No awan kumati papanag kita. Surotag iti napanan na. At dapay ngamin papanag kay. Ay, Diyos ko. Agyaman akta nakitak matlangan anak ko. Ay na, anak ko. Kailiw ka na yan. Ipatpatag ka na yun, ay. Ipatpatag kayo matunay. Nanang. Pagawanan na kanak ko. No itaakla nagtingnay amang sapulkan ka. Pagawanan na ko, ma. Awan ti rumbang ikitawan nyo iti pamakawan, nanang. Sakit di ti pakawanan nyo. Tapi manawak ajak pulo simpakpakaam mo kada kayo. Apay ngamin. Anya ti makakapuan ako. Apay ang nagtalaw ka iti. Pudno ka di anak itaray kan. Ha? Ala, sana pudno day tananang. Ay, anya garot ti pudno ang makakapuan ako. Pasensya kayon. No jak nagturada nagipulong idi kada kayo iti naramid ni Tata Pilo kanyak. Ha? Apay, anyat kayat mo asawan anak ko. Pinagpanggapanak ni Tata Pilo iti dakas. Kaya't nakagundawayan. Ngam sana nagbaliki. Nanang. Aniya? Wan nanang. Nagbutangak nga mga nagbaliki amang ramas kanyak. Iso ang nagtalawak. Diyos ko. Aging gasim rakak iti klab. Tadanam amo ka ng isara kanyak. Kat ijay ti nagtrabahwak. Nanang. Aniya? Kat naayat unay ti Diyos. Taintad na ni Rudy nga asawak kanyak. Kat babaan kan kwa na. Pimanawak iti day siya aklab. Kat ingkasarnak, nanang. No kasta, nakiasawa ka anak ko. Uwan nanang. Kat lading itak. No pati ti panagkalaysak. Kat tsak impakpakam mo kada kayo. Pakawanan da kuma. Kat itatanag kita tayon. Tsak itulok nga agsina tayo. Sumurot kayo kanyak, iti panaghawid ko. Pakaragsakak ti makamamukin ka, nanang. Agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos, Barok.
Agyaman nak. Ta nagkita kayo mutlangin iti asawak, nanang. Ay, wen nga rod. Diyak laing pagkaro pa nakiasawa kaya man ti anak ko. Rudy, agpakpakaasi akan ka. Pag naadanta ko man ni nanang dito'y balay, diyak kayat nga agawi di jay probinsyami. Tama nga noon niya man ang daramidan tagsyuman kanya kiti inak. Idi pa'y laeng. Kastanti kayat ko mapasamak. Ti panagdinayo manan ka ni nanang. Rudy, nilakit di mamamdaytan. Sige, siya kung ti mangilukat itiri daw. Nasaysaya at siguro no sumrek kayo pa'y laeng ka ni nanang iti silet. Takasaritak pa'y nga umuna ni mama. No isuman day ta. O sige, Rudy. Ala, umay kayo nanang. Sumrak tayo pa'y iti silid. Hapay akas la ilumlamangan tati katuka nga anak ko. Jak kayat no kunak, jak kayat Rudy. Di mo ipilit ti kayat mo. Tasyak ti makalaban mo. Mama, saan ko Isu day ti katukangak nanang. Masapul pa nga nga ay aywan ta asawak ni mama. Watam. Ta sigurado apabainan na kayo no makita na kayo. Aniya, awan ti marami kasanong arudan. mo kayo. Kababain sa amat no makipagnaidakit din ditoy. Basta saan kayo napalubusan a pumanaw nanang. Makamuditan. Jakon kayat ti maisina kada kayo. Kailiw kayo unayin a makadan na. Umay kayo, nanang. Asit gan tayo ti inak iti salas. Ay, kasla mabainak mo't baraw. Saan? Di kay agbabain, nanang. Ala, umay kayo. Siyak ti makam mo. Sige nga rod, barok. Mama, iso ni nanang karya. Ti ina ni Ana. Makipagnaid pala dito'y balay. Nabayag ngamin adida nagkita iti asawak. Manon atawin ti napalabas. Sanak nga interesado iti bagbagam Rudy. Awan ka na skwadumngag. Mama, Di nakpagpungtutan Rudy. Sardangan na kasursurduan. Pagtalawam dagitata tao dito'y balay. mama. Ay, Rudy Barok, saan sa kayat ni mamam ti kadak dito'y balayo? Nanang, pasinsyaan nyo la ko man ni mama. Pumanawak laangan, Barok. Kababain iti nam. Sige, takitaag no kasano ti aramiden tayo, nanang. Bueno, gagayam. Denggan inton bigat, tituloy ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag. Ti tao. Ket ita. Sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Pumanawak laangan, Barok. Kababain iti nam. Sige, takitaag no kasano ti aramiden tayo, nanang. Pumanaw talaangan dito'y anak ko. Naku na ni Rudy nga agsapol kano iti mabalin apag naadan tayo. Agabang tayo, nanang. Anya, ang mga numarikatan di asawam. Adalang arudan balay na, nga magabang pailang. Day talaangan tinatda pamuspusan, nanang. Tapno saan tayong agsina. Kastamot din iti asawak. Panawan tayo kanon ni mama dito eh.
Nagitila ang duwati pumanaw diti balay. Agbati ka, Rudy. No ikariyo nga agbaliw kayon. Saan min apatuluyan ti pumanaw, mama? Aniya, tasyak pa yan ti pagparangam anagdakas sa ramin na. Siyak ti pagkaryam nga agbaliw. Ha! Nagala sa talaga ti kasta pa nagsasaom. Talaga nga inakaran na kandya sawam. Huston, diyo amo ti bagbagayo. Apay, adda ka di pa managnagyo adakas ti aramid ti asawak, mama? Apay, saan ka dadakas ti kinarupat kwarta na? Hot-hot-hotan na ka! Saan na po no dayta, mama? Makitam ti kasta nga aramid mo. Talaga napatpatagan day dya babaeng am siyak ngaynam. Siyak tinagrig-rigat anangay aywan kan ka manipod ubing ka. Ala, huston mama, diyon iboy-boy dagita. Tapagrebengan nyo dayta kas inak. Ngumnupay kasta, agyaman naklata. Di kay agdanag, tadi kay tubaybayan. Tila ang kidkid dawat. Iso ti pan nakaawat yo. Uray basit laapan nakaawat, mama. Apay nga minasaan nyo ang maawat ni Ana kas manugang. Di adal ka, Rudy. Ngam di mo tagpili ti parakan ka. Mabalin mo da sinahan ni Ana no kayat mo. Tawang pa'y matlatanak yo. Nalakala ang aramidan dayta. Lading itag, mama. Ngamjak to aramiden dayta. Naimbag pa'y katidibasit ka. Taamin nga ibagakan ka. Tungpalam. Maminsan lasaok kan kay di. Agtungpal ka adakos. Gamitamatan. Awanan. Talaga asukir kan, Rudy. No kaano nga dan panunot mo, isumot ti panagbalin mo na sukir. No talaga mutla na patagak kada kayo, mama. Itadyumot nga rod ti pagragsakak. Lading itak. Ngam oray anyat aramidak. Jak mapilit ti bagik amangawat kan ni anakas manugang. Lading itak mo't nga rod, mama. Ngamjak mabalin apapanawin da ana, kunti inana dito'y balay. Agtali na idda dito'y. Aniya ka. Pakawanan dak ko, ma. Napatag kayo kanyak. Ngam napatag mo't ti asawak itibiyag ko. Kat numabaling. Jak kayat nga agsina da iti inana. Tadyak kayat nga agladingit ni Ana. Si kamat abakat. Tapno da serbim nga agnaad diti balay. Agtrabaho ka. Wala, madam. Nasakit tinakam ko iti anak mo. Gapukan ko na. Nagbalina na soker dyan ako. Da kayo tinimtang kibor iti pamilyami. Madam. Siguro, kas kamatla iti anak mo iti balasang kanya. Babayadan kamatla babae. Sana po no dayta, madam. Saan kumamata kasta ti panagsasawyo? Tawan pa managnagyo amang ibaga iti kasta kanyak. Tao kami mata masakitan. Adamatrik nami nga uray marigrigat kami laang, madam. Kat? Anya ti kayat mo mapasama kita? Lumaban ka, ha? Nalipatam sana makipagnanaad kan makipaglamlamot ka laang diti balay ko. Ala, agtrabaho ka. Tapno may karom ti kan kanam diti balay. Di ka agsenyorita ditoy. Awan ka di pa'y ni Rudy, anak. Awan pa'y nanang. Imawag itay. Anda ka no overtime na. Ay, kasladyak makaanos iti dayto abalay, anak ko. Nanang, pumanawtan sa laangan ditoy. Papanan tayo ngay. Diyo ko naan ngagsubli tayo manan iti sidong tagsyuman kanyak. Ay, nileyo ti pampanunutag. Uray kaskasano. Napatagmatan kanyak ni Leo. Manipon maladaga. Siya ako unti ng tartaripato kan kuana. Amom dayta, saan ka day?
O nanang, ngam na mabalin. Diyak kayatin ang makita ni Tata Pilo. Presko pa'y lang amin iti panunot ko ti dandani pa ng ramas na kanyak, nanang. Ay, pasensya ka, nanak ko. Panagriknak pa'y kitin kat kaslawan serserbik nga inam. Kaputasan ka man na bantayan na naimbag. Mawatan kayo, nanang. Gaputa makumikom kayong agtrabaho idi. Kinapudno na. Isuti nang ibagbaga. Anak itaray ka kano. Iso nagpukaw ka idin. Jaklaim pagarot nga isumat kayam ti makagapo. Iti papanaw mo iti balay. Awanan pa inday jaya lalaki. Hoy! Da kayo nga gina! Rumwar kayo mandita! Aday paramid ko kada kayo! Ha? Ay, diti kayo laang silid, nanang. Siyak laang ang tirumwar. Anyaman nga tanti paramid na aya, anak ko. Diyak ka mo. Basta diti kayo laang. Saan kayo arumrumwar? Ulbod da dya nga inam, Leo. Ha? Apay tatang. Naggapuak iti lugar da. Ngam awan mo't ijay. Anya? Napanan na nga rodan. Diyak mo ah. Nakilalaki siguro ah. Tatang, bakatan ni nanang. Ngam pag-atapan nyo pa ilang tidakas. Anyat amok ngay. Heh. Ina. Talaga pagpungpung tutenak da dya nga inam. Sumangpit tulang ah. Talaga ang makaraman manin kanya. Amangan mat no na uman. Naulpit kayo ngamin kunkwana. Makabasol labasit. Kabilan yon. Ah, pagsawan nak itikasta, Leo. No agsasao ka, kasla napat pataggiinam ngam siya nga amama. Tatang, agpada kayo lang ang napatag kanyak. Iso na laang ta... Siyak lang ti patag mo, Leo. Ta siyak ti amam. Nawatam. Ha? Kat daytoy ti tandaanam. Dakdakal ti karbangakan ka ngam di inam. Rimwarin ti anak ko. Gundawayak ti kaawan na dito'y balay. Ornusak na gito'y pagkwarta. Nagbaglaki din. Tanda na gito'y apagliwliwaak. Mauray na karo ti pongtot ko. Gapu iti naramid yung nalaing asawak. Nunap-napanan na nga tanah. Awanan bain na talaga na ijay. Dagito'y man pa'y tinakaw ko a piyesa ti asigaswag. Urnusag kay nakilakaw. Kwarta man na inday tao'y. Ti ammo na karaya kinliyaw. Agtrab-trabaho ak iti siya. Hindi dala ammo ah. Kasto iti pagsapulak. May mayat nagtakaw. Nalaklaka. Pagbiitan pa'y a kwarta. Kung takak ki din nagiti tattawa pangilakwak ka nagito'y a piyesa ti luglugan. Nakaidasar akon. Mamigat tayon, Rudy. Ana, tapno saan ka maladaw iti trabaho? Uwin nanang, ngam ni mama. Saan ka di pa nakariing? Saan sa pay, mate? Sige, umuna tayo amangan. Tadimot lang makigiddan amangan dayjay. Sumarunon ton. Kasta unay manan apungtot na idikalman, Rudy. Uwan nga, Rod. Ungat nga ungat. Pagpupudutan na kami iti anak ko. Iso nga amangan no dya akon makapagbayag dito'y barok. Ha? Uwan, Rudy. Kaya tininanang ti agawi di Chelo Carmi. Numabalin. Diyak ko makayata palubusan. Di kay pumanaw, nanang. Taadan na sa pulak kapag naadan tayo. Ha? Lumasin tayo niti pag naadan. Panawan tayo ni mama dito'y balay. Aldawan, ana. Ngamdi matlagri nganti katugangam. Uwan nga rod nanang. Apay nga ta. Inggan sa latuktukan ti silidnan. Sige nanang. Uri agungatan Nakaskas daaw ngamin. Italaan na daw ang nagriing. Mala,
Hinggang arud tuktukanen, ana. Ni, saan mo't gayam ang nakatrang katusilid ni Mama? Ha? Ni Mama? Nakadasay iti datar! Mama! Anya ti mapaspasamak kada kayo, Mama! Kaya ko niyagimag ibang doktor pagimbagan na Rudy. Wala nang. Agimbag kayo. Basta tulungan nyo ti bagiyo. Nangato ti presyon ti darayo. Agapwanan ti pan nakaatake yo. Dak, may kutri, may sasakak. Wen. Taparalisado ti kagudwa ti bagiyo, mama. Iso apat iti panagsauyo. Napiktara. Dak kaya ti kastoy. Dak kaya ti ang balin may notil. Oh, di kay agsangi. Patsik nga agimbag kay tupay, mama. Madam, pakanan kayon. Tapno makatumar kayo matan iti agas yo. Nakasapulan tulong mo. Bumanaw ka nito. Saan kayo pagtatakunan amang serbikan niyak? Ay na, kakaasi kayo ano sanda kayo nga sikaswan, madam. Sana ka nakakasi na ano ti kwartak na kayo ti kasi ta mamirmiraot kayo. Di nagpagserbian ta makaalagi ti tangdanak ang mga sikaso kaniyak kanagimbagak tumatlaan. Ay, sige nga rod, madam. Na kayo ti makaamo. Di kay pilitan, no di yo kaya tagpasikaso. Mangkita ka ititangdalan ta ang mga sikaso kaniyak, Rudy. Anya? Adamod daana. Kaninanang karya ang mga sikaso kada kayo, mama. Sa bali lang tay tangdanak amang terapi kada kayo. Basta, nakasapulan dahil kita pagtatakunan. Mama, awatin nyo kung maidan, kas manugang ken abalayan. Kasta lang aro din ti kasasaad yo. Uray anyat mapaspasamak. Jak tumarami dutay ta. Anya? Rumara kon tatang. Awan ka di trabaho yu ita. Kwa, aglalado ta karumar. Napuyat ak ngamin, Leo. Parbaon ngamin idi simbangpat kayo. Naggapuan nyo. Inya karnak ni boss iti pangarabi anak ko. Ha? Uray rabi agmekaniko kayo? Wen, ala, mapan kan tanay. Maladaw kan iti trabaho. Hay, may liwakon ka ni nanang. Ayan na nga tan. Ay, yak amo, nonya tinapampanunod jinam. Tapi manaw mutlatan. Sa payawan pangkunta ka kinkuan na. Paritan yung matngamin nga ag-cellphone. Di nakmansideran, Leo. Agab aburido ak lang arodan. Kasta pala ti ibagambat. Madanagan ak ngamin, tatang. Ang mga nuan niya tinapasamak kanyanan. Apay adim at agawi dun.
Ala, agna nga kayo tasubuan kayo, mama. Ay! Ala! Tinipay yung matang plato nang ikakitikanan niyo, mama. Di mo. Gondawayan ti mangawag ka niya kiti mama. Nga puta, inutilak. Awagan na kumutulan ni ti kasta. Kan kinulakmat, ajak ka sa pulan ti serbisyom. Kabailak ti mga nasisak. Mama, marigatan kayo. Tila may nga imayo ti maigaraw yo. Panawan lang dito'y. Tauray kasto ti kasasaan ko. Di nakmalilaw. Ha, aging bagak to matlaan. Halala, panawan lang dito'y. Pasinsyaan nyo lakuman ni mama. Ana, nanang, da kayo lakuman ti makaammo ang mga awat iti sitwasyon na. Wen, Rudy, di ka madanagan. Noy din to pa ikatinaw-awat mi. Itan to lakit din na masakitan. Hangam di na kaya talaga ti kadami dito balayo barok. Kasjay lang aro din ti kasasaad na. Ngam nagtangiglat tangag sasao. Panagkunak, nasaysaya at no pumanaw kami pala ang kininanang Rudy. Anya? Wen, barok. Napagsaritaan may nga ginaangag bakasyon kami pala ang iti lugar da lulo kan lola ni Ana. Anya? Amangan ngamin no kumaro ti sasaada ni mama. No inaldaw nga agpungtot. Gapo kada kami, Rudy. Iso apagustuhan tayo ti kayat na mapasamak. Agsubli kami tumatlaang, Rudy. Agbakasyon kami laang. Sige. Ngam pangaasiyo. Tadi kay kumagbaybayag iti papanan nyo. Ana. Wen, di ka matanagan. Makalawas mila siguro nga agbakasyon. Wen, Rudy. Mapan mila iliwan dagiti kakabagyan may. Tanabayagan asan kami ang nagkikita. Sige nanang. Tamang kitak pay lang arod iti tangdanak ang mga sikaso ken ni mama. Kabayatan ti kaawan nyo. Napnapanan nga ta ni tatang. Talo nga aldaw nga saan nga nagawid. Ha? Hello? Leo, anak! Ni, apay ngagsangsangit kayo. Anak, niti pagbaludan. Nakabalod ako, nanak ko. Anya? Inlibas ko lang timawag. Tada cellphone, ti may saka nagiti kadwa kabalod ditoy. Naibag, ta memoryadok ti number mo, anak ko. Ha? Apay na balod kayo. No kasta? Nagtakaw kayo, tatang? Anak kong, pakawanan nak. Ngam sa anak ko maamatiliw kahit. Ngam inramandak ngamin dagiti kakadwak. Katidakas, pati ti droga pagsapulan da. Inramramandak mutan. Anya? Apay ngamin nga inaramid yu ti kasta. Saan tayo mat nga ang kurkurang? Nagdawat kayo ti kwarta. Ikan kayo mat adagos. Wan nga ron anak ko. Pagbababawyak. Ngam naladawan ti amin. Nakabalod ako, anak ko. Wow! Nagpinta sa talaga dito lugar da lolo kan lola, nanang. Naglawa ti karayan. Nagmayata paglango yan. Ingsan ana, umay ka ditoy. Tadito iti paglangoyan ta. Nay, ay ayaban na kan di kasinsin mo. Ingkag di ko sa intasaklat tataglaba dito yan. Tulungan kayo pa'y nanang. Ay nasaanan. Basit la daytoy. Mabitla malpas daytoy anak ko. Agawaan nyo kit ditagdigos tanay kaslag todo. Kalaat ngan lulam naan.
Kasinsen, kursunadak man tabadong. Kukwa mo na ano kayat mo, kasinsin. Talaga? Sigurado ka? Wen, alam to na makaawid tayo. Itan kaya't kun nga usaran. Anyat pagbadok ngayon no alam mon. Di agsino katapay latibado, insan. Anya? Ay, sus! Ay, agurodan! Ay na! Agarbis matan! Ala akong dagiti impilag ko abado iti batbataw! Tagawid kaming! Ha! Ay, sus! Into dulan! Apay ngay! Nawanan! Nabasan dagiti linabat! Ay! Ayan nga tan dagiti dwa! Tagawid kaming! Di damatlaw mayan! Ayan na nga tan! Insan, bigla ading makal ti danong ti karayan. Huwan nga rodinsan! Pimigsa pa yan! Ala, kasanuay nga makabalasiw ta. Agin nigam ta insan! Masapul ang makabalasiw tantan eh! Ang data dititang nga ba to? Sige, daras marod insan. O sige, umay kan! Ha! Mayanag tan insan! Ay na, mapugpukaw di anak ko kanti kasinsin na kakabsat. Tulungan na kumamagsapol kadakwada. Amang ano na yan o damutan. Ala nana, hindi mo ngay. Kada kami ti makamong agsapaw. Ado kami agsapaw nana. Ay lagi aman ako na kada kayo. Sapit mo mata masarakan niyo ida. Kumusta nga tanti pa ng sapol da iti anak ko kanti kasinsin na. Ay na, nasarakan da ko maidan. Ganawan ko matida ka sana pasamag kadakwada. Ay na, di cellphone da anak ko. Ay, agriring. Sumbatak na mga ano ni Rudy da ita. Hello? Hello nanang. Kumusta kayo? Apay ada kayo ti simong pati ti cellphone. Ay na, Rudy, di ka kumamagmaglaat. Nga mapukpukaw daana, kanti ka sensin na. Ha? Anyat kayat yung asawan nanang. Napan kami nga ni Jay Karayan, kadi makal ti Karayan. Amangan no na yan, da, barok. Anya? Sige nanang, umayak adagos dita. Umayak mo't makipagsapol. O sige, makamu ka, Rudy. Nana, ada na sarakan may. Magmaymay sa. Iso na lang. Kasaanan na mabigbig tiro pa na. Sana ipit ti ulo na iti bataw. Kit naderdar tiro pa na. Ay, Diyos ko! Anak ko, daytoy! Bado na daytoy! Anak ko! Pinalawan na! Anak ko! Ana, oo na yan. Tinapasamak ka. Kasano agpay itan. Tawanan ti anak ko. Agawit ang iti balay mi. Dahil nakipakamoy ti asawa ka na anak ko. Sinapasamak ka ni anak. Imbag nagawit kayo, nanang. Kamusta kayon? Umay kayo sukunan ni ti amam.
taintay lamayan ni manang mo nga ana. Leo, Ha? Lamayan nga. natayan ni Ana. Anya? Apay ana tay? Layano di ti karayan, anak ko. Anya? Umay kayo sukunan kin ni tatang mo, Leo. Awanan ni tatang. Nakabalo din nanang. Anya, apay. No kasta, saan ada kayo tipudpud no nga inak? Nanang. Natay ti inam, anang ipaskay kan ka, Leo. Isu asyak tinangaywan kan ka manipod basit ka. Ni Ana tipudpud no nga anak ko, Leo. Kasta gayam nanang. Ita lang nga maamuak data. Ngam di ka madanagan. Saan ka nasabsabali kanya? Imbilang ka kaspudpud no nga anak ko. Pagyaman ak nanang. Ngam, kaasimot ni manang ana. Anay ko. Nagsakit tibagpagig. Sa dino ti ayan ko. Malagip ko na nayanod kami iti kasinsin ko. Ngam, naisalatak iti kayo. Kat, ingkarikatak tinagpaigid iti karayan. Aging ka nakadanon diti kabakiran. Iti nagkaruabutang ko. Diyos ko, agyaman tinispalnak. Hanggang tigasinsin ko. Ayan na nga tan. Ninanang ko. Ayan na nga tan. Ikarikatak ti bumangon. Kat agparayatak. Ana, idulin dan ti bangkay mo. Basta tandaan nga ayatin ka unay-unay. Pag-aasiyo, lukatan niyo mampay tilungon. Takayat ko kitaan ti anak ko. Iti maho din akong daway. Nanang, Nanang, Rudy. Ana, Diyos ko! Natay, kan! Saan ka rin? Si Bibiyagak. Nanang. Rudy. Siyak na ito'y. Ana, Ni kasinsin ko tinasarakan da natay. Anya! Ay, imposible! Badom, tinakita mi aso, tinatay! Nagsinukat kami tibado, Nanang. Taninawat na tibado. Niinsan ko tinatay. Anya, Ana, Rudy. Ay, nanak ko! Kunang lalo na tahikan! Anak ko, ayan! Mama, kadwak manen asim mangped dananang ken Ana. Lakap to takon. Palagrig na. Saan ako nga agbayag? Rudy, Ha? Agimbag kayo pa, Mama. yak makapangan. Kan matulog lang, hindi kaya't ko nga aramihin. Mama,
Amangan numatay ako dito mabit. Kanayon ko amay tagtragayin na. Nagisi kakabagyat tayo. Anabayagan na natay. Ay ayaban takon. Mama? Kasaritak man sa asawam. Kanti inana ni abalayan. Anak. Ha? Sige, Mama. Mabit lang tayo ida. Pagawanan tak kuma. Nagbalinak alasang sit. Kada kayo. Yak kayat timatay. Asibabasol. Iswa. Kayat kotagin daw. Iti pamakawan. Kada kayo. Lipatan yung tinapalabas, Mama. Uwan, madam. Saan kami nagimulay ti sakit tinagam kada kayo? Lokas na. Mapakawan na. Uwan, Mama. Napakawandakan. Agiyaman na. Pagpamayak si kinauyong ko. Kada kayo. Kanagyamalak no mapakawandak. Agyamalak. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ada ako, nanang. Apaya naladaw ka si Mang Pay. Kwa nanang, napanak pa ngamin nakilaba. Pambar! Napanak nagbulakbol kunama. Sa anak ngagbulbulakbul, nanang. Kahit ayang nga ron titangdan mo naglaba. Ato'y nanang. Na! Dahito lang! Nagbasait! Di da intad amin atangdan ko, nanang. Inutang da pay laang. Aniya? Inton maminsan, di ka mapanaglablaba no utangan dan tumadlang titangdan mo. Nanang. Mala, sumrak kang arudan, tayong kaglutaw. Wan, nanang. Apayaya kontrabida ka kanayon kanyak si Kapilimon. Imbes para allowance na kumamit iti pagadalan da titangdan na naglaba, nga minalampay laang may ilma. Rugyan nakmanan, Filimon! Asino tinapatpatagkan kaya? Siyak nga asawa, muwan no diyang punta. Ilma? Dahil tang amin tijak kayat kan kakait. Iparupam launay kanya kanapatpatag diyang punta ngam siyak nga asawam. Agpada kayo anapatag kanyak, bakal. Ay saan? Diyak kayat ti kasta. Ha? Masapula siyak tatada nga ipatag mo. Ta siyak ta asawam. Saan ka ta diyang punta? Na watam? Mabisi na. Nay, Rabeng, umapay ngay takala nga sumangpait, ginaw. Unay kayo na ya, tatang. Gagangay iti barwa. Unay ka na ya. Nabartag ka manan asimangpait. Gagangay iti baro. Kunak lang arudan, tatang. Kaslan di kayo mo, nagbaro mat.
Unay katikas ta pa nagsungsungbat maun, Ginaw. Wala, sumrekan. Sana kun nga ubing nga basit, tatang. Unay kayo lagi din na. Amo kon dararamidag. 17 mo pa'y laang, anak ko. Minor de edad ka pa'y laang. Wen, lakayan ti panunod ko. Kun titig-tig na ko. Mabalin kong to pa yan ti mga asawa, tatang. Anya! Iso mabalin ka di. Di da kong bibiyangan. Please, kumalang, tatang. Tatang, kwartayo man. Di nakayat nga ikan ni tatang. Nay, tapay ka no adi nakakayat nga ikan. Baka pagbisyok ka no. Anya, ay unay lakit din day tang amam. Imutan na ka man ako nakaon. Mabit lang. Atoy, talugasot, umdas day taan. Kurang ananang, 1,000 na. Ay na, awan 5 gasot lato'y kwartak dito'y bulsak. Kung nakapagpuunak ititong 8 no madamdam Aglangan kayo pa lang agtungit Siyak pa'y tunay nyo. Tani, ado pa'y tibayada kayo pagadalan. Ay, sige nga Rod. Alam mo ti kwartak. 5 gasot day ta. Basta say-saya atam tag-eskwila Win ka din nanang. Siyak to ti valedictor yan. Rumbang lang atan ay. Namin ado ka na nag-repeat iti 4th year high school. Kabisadom kumaamin na na-eleksyon niyo. Si kanti kalakayan kada kayong agkakadalan. Rumbang lasi ka ti kalaingan anak ko. Wen, nanang. Namnamahan nyo dayta. Saan ako nga repeat? Amok amin ang nagiti sursuro ni teacher ko. Maumak pa'y nga roden. Nalamapang ka nga roden. Tama nga numala daw kay di pagadalan niyo. Sige nanang. Mapana ka roden. Hindi ka awan hambag mo mapanag-eskwela. Awan mo ti hambag ko nanang. Kadagitay kwadernom ngay. Daytoy ti kwadernok nanang. Daytoy. Ah, Daytoy ulok. Nalaing ti anak yun nanang. aya, lalaingam nga rod pa'y, wan. Win ka di. Thank you iti kwarta nanang. Naimbag kayo pa'y. Madlaw alab na labdak. Ngam ni tatang. Di naksakay kaya. Tapay ngam imutan na. Mas kaya na ni Leia. Masuronak mga rod ija amam no maminsan. Mala nanang. Hindi agdawat ka ni tatang iti kwartayo. Tapnod da sukat to intedyo kanyak. Patyam ngay kanak day jay. Mangtadangam baka 50 laang. Amo na nga na pagtungit ko, iso adi nakik-ikan. Rabe, ngam apay nga awan pa'y kabsat mau. Leia. Tatang, Kunuray ni nanang yaw. Awan pa'y laang. Napanman siguro na kitong itday jayan. lakit di tatang. Ay, apay ngay. Awan pa'y laang mat ni Ginaw. Ay, una yun day jay nga ubeng. Kas jay ayat estudyantay. Kanayo na marabyan. Tatang, kinapudno na. Saanan nga agis eskwela ni Gino. Hanya, Kanayon nga aglangan. Sumrek pa'y matitagsapa ngam numalom saanan sumrek. hanya. Aging ka nagikatan namin pinsan. Kat kanayon pa yan ti panagbartek na tatang. Hanya. Makonsensya akmat no tsak ibagatar aramidan ni Gino. Iso abagbagaan yun to ti kabsat ko, tatang. Nagkunamit ka na kayo. Asino tinagipulong ka na kayo? No ibagak ang napanak iti pagadalan niyaw. Aglibak ka pailaan. Ha? Anya, matintikas na nga aramid mo, Gino. Di ka ka di mabay ni tikas na nga aramidam. Sigurado nga agripit ka manan no kasta ka. Anya nga ron nga nagrepitak tatang. Agyaman kayo kiti Tagis eskwilak lata. Nga uray repeater. Kindraparak. Makitam tikas na panagsungsung batmaw. Nagalas! Unay kamatan, Philemon. Nalabos mo day ta na panungungungot mo itanak ta. Itayak pa'y ngagdengdeng nga Unay kan, kasla sabsabali tanak ta kang ka. Kasano adyak sermunan? Kitaglablabısain. Puro sakit ti ulo tararamidin na. Nileya teong tam. Apay adi na imbaga dagos tararamidan ni Ginaw. Inuray na pala nag-drop sa kundi pulong.
Di ampun mo atisan ngagpampanunot. Iso tiyong tam. Anya? No talaga mala na nakam. Di imbaga na kan katararamidan ni Ginaw. Tapno na sigod ko ma. May isa ka mo bakbakitan. Panoy-noyam ti madingar aramidin tanak mo. Kat husto matimbaga ka. Apay, adda ka malay timbagak. Pilimon. Alaman! Pasensya kayon tatang. Gapo iti pa nagpulong ko. Nagapa kayo kan ni nanang. Awan basol mo, Leia. Ni Ginaw ti aking basol iti daytaw. Ta binaybayan na ti panagadal na. Tatang, Basta ituloy mo lang ti kinatulnog mo nga anak. Why? Di mo tultuladan ti aramidan di kabsat mo. uwan tatang. Uray kanayon nga ibaga ni nanang nga ampun daklaang. Patpatken kayo lataken ni nanang. Agraman ti kabsat ko. Anak ko, uray ampun da kalaan. Agpada ti panangipatag ko kada kayaw ken ni ading mo. Why? Uwan tatang. Mariknak matkit di dayta. Iso nga agyaman akunay kada kayo. Anya jay kunam, Pilimon. Pagtuluyan ta ni Leia iti kolehiyaw kunak. Ikarigatak ti agtrabaho ng uray lakaya kaon. Ay saanan. Huston ti high school anay lepas na. Kurang titangdan mo nga agkarpintero apagadal na. Iso ka ti papanan ti sweldo mon. Di tay ka mga nain. Adamot ti pagadalan na basitlat mabayadan. Ay uray pay. Iso mo lang ay suday ta. Ti allowance na iti inal daw ngay. Kanda duma pa agatangan ng tao. Nagastos mo lang Sayang ti kinalaing ni Leia, bakit? Nautak mat ni Gino nga anak ta. No talagang ay pasnag na tagadal. Wun ng bulakbul mike. Kanayon nga agdrap. Iso kay di ti pagtuluyan ta nga giskwela. Tay sutipod no nga anak ta. Jay kat ampun tan ti makaiskwela. Nagswerten ngay. Kahit kasanon no agsardeng tumanay. Say-sayangan na lati kwarta day jeng anak ta. Naimbag ka ni Leia tanasing pipe. Kun nagagat nga giskwela. Di mo mamay papilit ti kaya mo, Pilimon. Minu-minuto nga agapatan, nutob ngaram ti kayat ko. Agtuloy ka nga agadal, anak ko, well. Baka agungat ni nanang ngay tatang. Siyak ti makaambaw. Aginroll ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Anusak ti agtrabaho. Tapno makaadal kalaan. Sige nga ron tatang. Kat ikarik. Agadala ka na imbag. Kat no adda oras ko. Tulungan kayo nga agsapol iti kwarta. Anya? Ay, ang mga numarigatan ka, anak ko. Saan tatang? Kabaulak. Ay na, talaga anak kasingsingput ka unay. Ipatpatag kayaw iti kabsat mo. Nga uray suker, di adem. Patpatgaglat ta. Ay na, agsuswerte kita. Nangabakak manangyam. Sige, idakdakkel ko pa iti tayak. Tapno madadagos ti kwartak. Kwartayo man. Nay, apay nga daka dito anak ka. Sinurot kayo nga ron, tanay, awan kwarta. Ada pangusarak iti kwarta nanang, importante. Sige, kakaiso nang agsuswerte kita anak ko. Sige, ikang kay ti kwartam Manaw ti ka sa pulam. Ibagam tay kagkaw. Nagpakada kadikin ka ni Ginaw, Ilma. Saan may apay aya? Kat manungal daw asaan ang nagaw-away. Apay, di ka madanagan. Ay na, agawid to ka day. Adan na kam janak ta. Pagbalinam to mga wana mamuna. Ngem awan na pulos abiso na no sa dino ayan na ita. Mm-hmm. Lakay Filimon! Rumor ka man tagbuksing ta. Ha? Makitam, adan. Nerbyuso ka launay ngamin kahit. Napartek manay. Payman. Ay, di mong tantanak ta Pilimon. Dakas ka kanyak no ramidam ti kasta. Dahi ta ngamin ti madikin kakay. Pampanoy-nuyam ti anak ta. Di mo tum nga rin iti madingar aramidin na.
Nasaya at ayamot ti kastang aramid tina. Masyanak nga rudmat kan kwa na. Tay sulat mo ang ungtan dito balay. Ngam dyan punta, di mo pa ungtan na pulos mart. Tapay ko mga ungtak, kat nakasingsing pait. Tikit di ko nam, napatpatagkan ka na jalaya. Ngam dyan pudpud nung anak mo. Day ta tinabatad, Filimon. Di mo amaw ti bagbagam, Elma. Sika, ti saan nga agpampanunaw. Bakbakutan ka nga na konsentidor. Iso nagbanag akasta ti alakta. Ha! Nasaya at nagawid ka, Ginaw. Nagkapamanin aya. Saan ka matatao dito'y balay? Kwartaya man kiti tatang. Saan ka nga ikan? Tapag bisyong mutlaang titidgaw. Imot kayo kiti ah. Saan man nakasta ti panagsungsungbat mo, Ginaw? Tamang ano niya ti maramid ko kin ka. Anya? Saan ka nga ikan iti kwarta? Tapno mailisi ka iti dakis nga aramay. Adula aming bagbagayo. Talaga kiti nga imot kayo. Di ka di makauawat! Kaano ay ang agnakam ka? Lumaklakay ka, dumuldol-dog! Makauma ang ganti sermon nyo tatang. Awan pa'y ganas! Ginaw! Mabit lang! Agsarita tamampay! Ay, pimadaw manay! Talagan sa nga awanan ti panagbalaw di anak ta. Bakay? Saan na dumngag iti saaw? Kasita, awan manan dito'y balay. Sa laagawid no may agdigaws. Ay, tila pagturturungan na. Ay, at least akita muna ti pagawidan na. Agawid pa lang o magdigaws. Nanakam dyan akta. Nanakam tikas jay. Jay lagbarbartak tar aramidin na. Tatang! Nanang! Ni Gino! Tiniliw ka no dagiti pulis! Ha? Ha? Apa tiniliw da? Nang ramos ka no iti minor de edad, nanang! Anya! Tulungan dak tatang. Nanang. Diyak kayo ti mabalod. Irwartak dito eh. Agbalbaliw akong. Promise. Ay, na anak ko ay kakasikamot na ko. Nanang. Daita ti maganap ti suker nga anak. Awan dengdeng ay niya nga ita. Nairaman lang tatang. Basol lagi ti kakadwak. Basol da. Wan mat nga min lakay. Basol dagiti kakadwana. Nabartag da kano amin. Pinilit da kano ni Gino amang tulad iti naramid da ng mulis siya iti minor de edad akadwada a babae. Najay magkidi a babae ha? Boston, Ilma. Ngasim ko ma. Isardang mo ti panangkon konsentem ken ni Ginaw. Nakabalot lang aruday. Kasta pala ti ramid mo. Filimon. Tatang. Ala, pag nakmam dayta napasamakin ka, Ginaw. Tatang. Daytan ti bunga ti kinasukir mo. Ken bunga mo ti kinakonsentidor mo, Elma. O anya, Elma. Makita mitan ti bunga ti aramid mo. Ti panang pampanoynoy mo iti madinga inararamid ni Ginaw. Itala mamiris ko ti bindot ko lakay. Gusto kagayam. Iso nga dabasol ko. Leia anak, pakawanan na ko ma. Sabay ko matasan nakakagura. Nanang, Sorry, Wan. Gapo ka nagitim pakpakita kiti kalabas kan ka. nanang, di kay tupulos kagura. Ngamin, napatag kayon itibiyag ko. Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakan. Ngamin, patpat kan kayo unay.
Ay, agyaman na ka. Ikarik, diya ko nagsaw iti kontrakan ka anak ko. Sorry no kanayon ko nga ibaga nga ampun ka. Lipatan yun na itananang. Wan gayam, nagsweldo akon. Antoy, kwartayo ka ni tatang. Ay na, idulin mo ki din dayta. Taagurnong ka, anak ko. Yornongam ti para iti masakbayam. Wan mat nga miinak kong ibang kumti kwarta tapno makaurnong ka. Wan, ada nakalasin nga urnong ko. Adamot nakalasin na kwartayo, nanang. Tatang, kastamot din ti panggastos tayo dito balay. Kanti ibalon tayo iti kabsat ko iti pagbaludan. Nakabudget amin ang dagita. Ay na, naimbaglakit din tananakam kaleya. Naimbaglakit din tadimtang ka iti biyagme kan ni tatang mo. Ay na, kasano lang at hanawang ka, anak ko. Agyamang kami unay kan ka. Agyaman kami, anak ko. Ay na, siyak tirong bangagyaman kada kayo, tatang. Nanang, tauray saan ada kayo tipudno ang nagtaudak. Di makilaklata na sayaat. Kat subadak tirigat yo anang padakkel kanyak. Ipatpatag kayo unay. No kayat mo anapintas ti pagbanagan to ti anak mo, disiplinaam iti husto. Ngam no konsintyam ti madi nga aramid na, agbabawi kanto. Bueno papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nay, insan, sika magayam. Sumrek ka, madamati pa naglutok, insan. Ay, sana kon nga somra ka insan James. Umaya ko lang ita diatoy. Pizza. Saan nga naksayan diatoy? Nay, naggapon na nga, insan. Insang pat man di asawak. Saan may nga may bibus? Sayang no may belang. Iso nga inyik ko natap no maramanan nyo mat. Ay kat, agyaman na ka, insan. Amok nga men nga saan nyo nga maramramanan te kastoy. Iso nga paramanan kayo mat. Ha? Pakanam di anak mo iti kasta tapno lumukmag. Tanay nagkutong. Nakitakmanan iti kalman. Limabas iti balay. Yeah, nagkutong. Nagngisit lang arudan nagkutong pay. Kasla palito di anak mo. Insan? Di yung samat nga men pakpakanan di anak mo. Mangmangan mo, insan. Talaga siguro kababagi na tikas jay, insan. Ay na, saan nga kababagi dayjay? Talaga kit di nga kurang te, kankanan na. Tabasit siguro te sweldum. Insan. Sige, mapanakon ta ne. Asa kaswak pa dya sawak nga nagapoy dya siyudad. Sige, insan. Agyaman na. No kasta, agnaudin ito'y lugar tayo da insan Jema, nanang? Kasta mati imbaga na, hindi nagsarita kami anak ko. Agaramid na siguro iti balay da dito, nanang. Wan siguro ata kanayon na mga ipalastog adakkel ti sweldo di lakay nga asawa na. Huwag nga rod Iso nag-aasat ni insang ka. Ta nakatumpong iti lalaki na pintas ti trabaho na. Uray kas di apada nga awan adal na. Nakaasawa lat tamit iti profesional. Wan nga raw. Ngam tijak kayat kang kwana napasikat. Ipasikat na launay ti asawa na. Ganday na lukmag nga anak na. Ipaspasikat na nga do kanutikan ka ng anak na iso na lukmag. Kanayon da kano amapan mga iti restaurant. Kan nagkakangi na kanutikan ka ng anak na. Iso na lokmag. Huwag ka nga rod, nanang.
Iso nga, uyawin na ti anak ko. Ta nalukmag, kung dakdakkel nga dayo ti anak na, ti anak ko. Mababainak pa nga rod. Tay kumpara na kanayon ti anak na iti anak ko. Huwag nga raw. Ibagbaga na kasla ka no palito kakutong janak mo. Unay maday dya pa nagsasaw di kasinsim mo. Nakasawal at profesional. Kung namala na sino nagsasaaw. Mala, baybayan tayo na, nanang. Di tayo tutupahan. Tamangan no poon da ita ti saan tayo pagkikinawatan. Makapasair mga ro ti pa nagsasaw na no daduma. Gapu tapi mintas ti biyagnan. Ta nakiasawa itila kaya profesional. Kung namala na sino nagsasaaw. Anti, mabalinti makiyayayam kan siyan. Ay, mabiyat man lang. Di ka pa sumsumrak si kabalong. Nagdigos ka mat lang. Wan anti. Wanatan Diyak kayat nga makarante anak ko iti ang dod. Inaldaw ngamin nga pagdigosak ni siyan. Unay matdata nga kutong mon balong. Di kan samat manganan. Mang mga anak mo't anti. Kat apay nga ron nga nagkutong ka. Grabe matdata nga kinakutong mo. Awan ano kumparak data pa magimidyan ako. Hay, lumnat ka. Dakdakal nga dayo dyan ako ngamsi ka. Madlaw-law na nga saan ka nga hilte. Anti. Sige, sumrak ka nga ron din. Ngamne, ibatim datat sinilas mo taagpigat ka nga husto. Wan? Wan anti. Gimata nga kiti barong nga tibi, tatang. Kan washing machine, kan talo nga kabinet. Ay, kahit nasayaat anak ko. Kan gimatangak pa itinapuskol nga floor mat. Kan papinturak man dato balay tapno pumintas ti buya na. At makaammo ka Jema. Ada kwarta maya. Katada! Pauitanak tumanan jay manugang yo. Namnaminsan mo't lang ay may dito'y balay di asawam, anak ko. Wan tama kumikom nga rod matitetrabahaw na. Tama ni Jer nga rod. No kasta, saan kayo nga agsubli iti lugar a pagtrabahuan na? Saan nan tatang? Ito kami ni tapo ko yo. Saan nga balit paw itanak mat di asawak iti kwartame? Nabayag kayo nga agasawa. Di kayo pala nagkasar. Kanayon mo't ang maitantan ti kalay sayaw, anak ko. Kasano ayakat busy mat nga kanayon. Saan nga bali ata saan mat nga agliway nga mang suporta kanya me. Awan ti problema, tatang. Kumusta gayam di asawa mga nang panaw kanyam? Sanan nga nagsubsuble. Saanan insan? Nakiasawa ni ti sa bali. Kat anya ti araramidam pala ngay. Mga sawa ka mata na. Awan pa iti panunot ko da ita, insan. Ti anak ko, ti atensyon ko ita. Diyanak mo nga nakakot-kot taong. Insan? Palok magaman mat diyanak mo. Nagngisit lang aro dan nagkotong pay. Baka nam nga minitiado. Ado mo ti kang kanin na, insan. Talaga siguro akas di ti kababagina Kababagi nga. Dakal kamat nga lalaki. Nabagi ka pay. Di tumawit ko mga dakal nga tao. Ngam nagkutong, nagbasit. Talaga siguro nga malnuris diyanak mo. Kitaman diyanak ko, bastante iti taraon. Iso nga nalok nag-adote, may ayatan no kasyay. Pidpidilan da je piyang-piyang na. Tama ayatan da iti kina tabatsiyang-tsiyang na. Nag-cute nga rod diyanak mo, insan. Kasla baboy, ti kalukmag na. Ay grabe kamat nga agsa insan. Ha? Kasla baboy ako nam kay Jenny diyanak ko. May mayatan te kasla baboy Ngam je kasla pelat kan posporo nga anak mo. Ne, amo na magayam ti masakitan. Ngam no agsaw, di na pa'y panunutin ti rig na ti pada na tao. Ngam no iso ti makangag, masair mo't lang araw. Sino dagadya ko sina? Dagiti kakadwa ka senior citizen. Naggapo kami, ijay lamayan. Tanapan kami naglualaw. Pinadagas ko dito'y balay. Tagkapida B8. Ne, lamayan dyan naggapuan nyo? Handa kayo nga pinagkape jay? Nagkape kami Ang napanog kami mga anak na. Iso ngagkape kami manin anak kaw. Adon ti gastos ko iti diato nga balay. Iso nga saan man nga tila isang sangpat yung abis-bisita yo. Babakat pa'y mat nga rod. Jima,
Ipakadayo pa mat nga mo na kanya ka, tap na amok. Saan nga kasta? Anya January yung nga kapkapian day jay. Jay ginatang mo, anak ko. Tila ipakpakapiyo. Jay imported pa mat. Jay lokal kumaate January yo. Kag nakadisplay mo nga main. Iso nga ison ati impasangok anak kaw. Mala, amok taon inton maminsa. Apay nga nga iso tiag hari-hari dita balay mo kabagays. Kabalay mo ba data? Ay, ado nga main ti gastos nan di tabalay kabagays. Pinapintas na ti unag ti balay may. Wan ang saan kumamatakas tiga? Ay, makikabkab balay dalangit anak nangam ko na mula na sino a bumalayan. Ungtam bang amin anak mo, kabagis. Ay na, noong takday jay, apaan nak. Kasla di mo maamot yung ugali di ka anakam kabagays. Ungtam, tap nagbutang. Agruami ti kasting araramidan na. Naturay law na yan. Gaputan na kaasaway tila kaya profesional. Kung namala na sino na nakalaslastog. Ungtam kami na kabagays. Baybayan nyo lang, nanang. Tamang ano, ibaga naman nakibiyang kayo. Ay, manitirik na kiti imbaga ni Uncle mo kanyak. Nga inarami di kasinsimaw. Kaslawa mapulusan ti karbangan ni kabagis ko iti balay na. Gaputado ti ginagatang nakagawaan day jay. Isu matagturay-turayan. Naglaingan. Nanang. Ape nga may na nagawid ditoy. Imbis nga jay lugar ti asawa na tayan na kuma. Ala, baybayan nyo, nanang. Umanayla, pakais-istresan nyo dahi ta. Ay na, imbag man ta nag-away to ka, darling. Darling. Ngam sana ngagbayag. Umay ko la ito, tabastoyo iti anak ta. Anya? Anya kamatan. Kunak no umyan ka ito'y balay. Mamimiss da kan iti anak ta. Inton maminsan ng anak. Di ka nagpaspasog no, Duan? Ni, akin lugan iti si Mangpat. Ha! Dito'y kayam tinangyawi na mitikiridam, Simon. Apay nga da ka ditoy, Minda. Di kayag danag. Sanak nga giskandalo dito'y. Alaak lang itiladawan day takiridam. Ay sus, datoy. Ay, apa nga data? Di kag dumog. Ipakitam tarupam, sika babae. Ako ha. Kasta. Kasta. Tapno nalawag ang makita day tarupam. Sinalbag ka. Sayat ka, babae. Lukas na. Adda asawa na niya, Simon? Gemma? Kawa. Wan ngam nagsinadan. Ikam kamat lang na diyang abak at baginakan ni Simon. Ikamkamat nga. Nakadkadlaw to, paya mabutang ni Simon, iti day jaba kay. Nagdardara sa simurot, iti asawa na. Awan kahit di babuay na diyang abak at idaldal na pa lang ti bagina iti asawak. Kat handa lang aron nga kayatan. Nagposkol jay muging na. Sika, tinaposkol ti ropa na. Gemma. Tatang. Apay, di ka mabain, iti kastangar aramidam. Makikabkabit ka. Kunak lano baro ti manugang kaw. Saan mo't gayam? Magibabain ka. Insan, apay di na itagkin ka iti Facebook. Ni, naitag nga. Diyak pa nga may linuklukatan dyan Facebook ko. Kitaam nga min insan. Ropam di na itagdakin ka. Ni mo lakay mo tinang itagkin ka. Queen of Kabit tim panagan nakin ka, insan. Anya? Sana malamlamot ti aso timbagbaga na ijay, insan. Anya? Sige man tayo nakaglod. Lukatak man dyan Facebook ko. Awan babayan mo nga lakay. Anya dyan tag mo kanyak. Hello, Gemma. Ni Minda, tinagiposkin nagitagi ti ladawan mo. Anya? Sinukatan na ti password ko. Iswadyak malukatan. Awan babayan da dyan nga bakat nga. Pasensya ka, Gemma. Boro kamat pasensya. Dinakmat gaya may labuan ija asawam. Lading itak, Gemma. Diyak ngamin kayat ngagdarong ti asawak. Iswa pasensya ka. Pasensya lang ti bagbagam. Kasalatan.
Agpatpatinggay ti paspasensya. Ha! Manjakon! Naumakon! Ag sinatakit din! Jak makananusan! Basta itan mo ti suporta ti anak ta! Nga maag sinatakit din! Ay, naibabainan ni Teosto yung kasinsin ko, nanang. Masya naklakit nga rod kinkwanan. Pag nakman na day jaya napasamak kang kwana! Ison ti pagsasaritaan na giti makamam mo kinkwana. Gawa na! Pag piyestahanan na iti chismosa! Naipos mo kami ni ti Facebook! Anya pa'y ngay! Nanang, Anya nga ita! Kundi palang wadto may day! Paglastog na launa di bigtan nga asawa na! Ngam kami mga lagayam! ala, huston nanang. Di kayo nagsaw iti kontra kinkwana. Takaasi mo. Masuro na nga raw! Iso narigat ti kundi palang wad! Tadita mo ti mapasamak iti masungan nga laldaw! Angkal, pananinsan Jima. Ay na, mapan ka no agtrabaho ijay lugar ti gayem na. Ha? Kat imbati na ti apo ko yaw? Kat kapilitan manumot ten nga agpaw iti ama ti apo kaw. Manipod imbay dito di asawa ni Simon. Kasta ya, angkal. Maburing kanumot dito'y balay. Isuan na pa nagtrabaho. Diyak mo no anya trabaho ti serken na ijay. Nakag-eskwelahan, tatang, lola. Nala! Agandan nad kay tirurwar mo, balong! At iti allowance mo, anak ko. Agyamanak, tatang. Sige, mapanakon. Sige apo, kagannad ka! Sige, anak ko. Ay na! Nagbita di makkel ti apo ko. Nagbangag pa yadagos ti busis nan. Katre sila tawon na. Uwin nga rod nanang. Bigla mo timayag ni Balong. Nataytayag pa yung amsyakon. Huwag nga raw. Kan limok magbasit. Rimwarte kinataer na di makkelan. Ay na, kasla ka ano lang hindi basit. Nga uyawan ni Jima kasinsin mau. Kasla pusporo kung kunana laide. Anya nga ita, timayagan iti hustaw kan bimmagay. Nagwapo pa yapo ka. Insan, papananyaw. Mapang kami man ijay klinik. Kay pampanawam mo anak mo, insan. Nagbayag nga ron nga magna. Paspasam ti magna! Nagbuntog ka nga! Nagpartak kayo mo't kami nga magna. Paspasam nga ron! Kaya dumagas kayo pa ya, insan. Uwan man taneh, nabanog ka no dato anak ko nga magmagna. Anya teramidon nyo ijay klinik kaya, insan. Follow up, check up dato anak ko Ha? Apay, anyat sakit na. Diabetic nga ron. Imububingan nga diabetic. Ne, apay ngay. Grabe mo nga minti kinalukmag na, insan. Uwan nga ron. Di mat nga ron maanawa nga mangan. Uray suy lang ti sida na kat nag-adote ka na. Nagtaba lang nga ron nagpandak pay. Ay, wan. Nagpatingga mo ti panagdakkel nan, insan. Ay, uwan nga ron Naimbag pay ni Balong nga anak mo ata nagtayagan. Wan, insan. Nataytayag pa nga ron nga masyakon. Imbag man, kan nagbangag pa dya busis nan. Ngam data anak ko kat isulad tate busis na. Kan, saan matan nga di makal? Di makal lang ti bagi na ngam hamat nga ti mayagan. Ay, insan, anya nga ti impat pa tumaryo ka ni Balong. Apa nga nagdakal matan? Awan mo, insan. Mahilig lang amin amangan itinatang kan prutas. Ay, imbag man. Ngam dato anak ko nga di na kaya timangan itinatangkan prutas. Iso nga pandak. Mapantan nanang. Sige, umuna kanta, nagbuntog ka nga magna. Kamatan kanto no madamdama. Darasan nyo Wan, sarunoan kan. Grabe mga agpaiso ti kinalukmag ni Shanshanan, insan. Ay, wan nga road insan. Kita amati lang nga nga magmagnan anay. Agsakang pa yan, gapoy tinalabos nga kay natabwa na. Naglukmag. Saan nga kasla ka ni Balong nga anak mo? Nagtayag kan nagwapo nga di makal. Ay, mababayanak pa yan, gapoy dya imbagbaga kay ti kalabas. Paspasin siya anak insan ta. Imbagbaga nga kaslapos poro. Tanakutong edi dya anak mo. Ay na, lipatom da itan, insan. Alakit din. Sarunwa mo dyan anak mo. Tapno maipacheck up mo, insan.
Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.